Bekir şimdi künniñ bütün ağırlıq ve yorğunlığını ihtiyar kemiklerinde is ete edi. Amma episinden ağır, episinden accı şey, içine soqulıp yerleşken qızınıñ derti edi. Qızınıñ tüşüncesinden qurtulmaq ister kibi, elini salladı. O daa bala, kimse istemez. Dertsiz başıma özüm dert açam. Şimdi eñ büyük dert bizim tarlanıñ tütünleri. Tütünlerni aranlarğa ketirip toldurmağance, közlerimni raat qapatıp olamaycam. Tütünler aranğa kirse, demetler sarılsa, sarıqlar tizilse, şeerge alıp ketip satılsa, maçik te buğa yavrulasa, barsın o vaqıt Ayşeni istecek cinabet çıqsın, istesin. O vaqıt men de bir tüşünip baqarım. Özümiz içün doğurmağandırmız ebet. Enverniñ aytqanı kibi, kiyevni Samsundan ketirmeycekmiz de. Şimdi Esma da Ayşeniñ yanında adımlay edi. Bostanğa yaqınlaştılar. Ayşe sırıq kestirmelerinden keçip, ayvannıñ yipini anasınıñ elinden alaraq, çaqıl töşelgen tar bir yolçıq boylap, ahırğa taraf adımladı. Qaranlıq artıq tamam ile yerge çökken edi. Kökni süslendirgen yıldızlar çoqlaştı. Ayudağnıñ üstündeki ay kümüşini deñizniñ sakin suvlarına sepken edi. Bekir eviniñ aldındaki bostanğa yaqınlaştı. Ögü açıq, üstü qapalı, saçaqlardan sarqqan sıcımlarğa bağlı salqımlarnıñ, çan çeçekleriniñ, divar çetindeki güllerniñ hoş qoquları aqşamnıñ serinligine qarışaraq, yorğun qalbini ohşadı. Çaqıl töşelgen soqaçıqta yorğun adımlarını süyrerken, bostannıñ içinde baqla çatalları arasında közüne qarısı ilişti. Nege olıp o yerde cin kibi dolanasıñ, ya, qarı? Adamlar suv başında sırağa turdılar, artıq bizge bu gece suv kelmez, çıqandan da maña yemek ber. Bostandan Esmanıñ sesi eşitildi. Bostanğa kir. Şimdi menim qursağımnı bostan toydurmaz. Aç oldım dedim saña. Bekir, belki de qarım qabaq üzgendir, köterip olamaydır, dep tüşündi, artına qaytıp bostanğa kirdi. Ayaqları astındaki topraqnıñ sılaq olğanını endi añladı, kün boşqa ketmedi, bostan suvarılğan dep sevindi. Bostannı kim suvardı? Ayşe. Maşşalla. Aqşam üstü yoldan battalnıñ Enveri keçip kete edi, menim suvumnı alıñ, bostanıñıznı suvarıñ dedi. Eşq olsun Enverge, tıpqı bir evlât kibi. Seit-Aliniñ aqrabası olğan Envermi? Köyde başqa Enver yoq ebet o. Qarısınıñ bu sözleri Bekirniñ içindeki azapnı yañıdan uyandırdı, çaqıl töşelgen soqaçıqtan çıqaraq, Balhurt bal açacaq çeçegini bile, dep mıdırdandı. İçinde nedir üzülgenday oldı, barıp sofağa oturdı. Evniñ içi boş ve qaranlıq edi. Ayşe de ketse, bu ev ayatınıñ soñuna qadar böyle boş ve qaranlıq olacaq edi. İçinden, Qızımnı daa bermem, dedi. Ahırda sığırnı suvarayatqan Ayşe ince ve tatlı sesinen bir türkü ayta, qarısı da soğan palınıñ çetine çökken, aqşam yemegine tatlı soğan qopara edi. Qızı kendi avasında, qarısı kendi keyfinde, ev saibinen işleri bile yoq. Bekir sofada bir suküt ile oturdı, soñra darğın bir sesnen qıçırdı, Esma! Bostannı bıraq da maña baq dedim saña. Şimdi bostan baqmaq maalimi, qursağım davul çala. Ayşe babasına cevap bergen kibi sesini yükseltti, türküsini daa da canlandırdı. Bekir ahırdan kelgen türkünde Çoban sözüni eşitkeninen sustı, qulaq saldı, diñlendi. Ayşe, anda nasıl türkü yırlaysıñ? Ayşe babasınıñ sesini eşitmegen olıp türküsini devam etti, Obana, balam, obana, verme qızını çobana. Qızını verseñ çobana, soqar başını tobana. Bekir sofadan tüşti. Artıq kimge qıçıracağını, kim seslenecegini çoq añlap olamaydı. Ayşe, ey, Ayşe! Sen de tişi qırıq adam kibi bostanda batıp qaldıñ. Nedir o çoban türküsi? Ayşe ep türküsini devam ete. Qarabaş qozum tuz ister, çoban ağam qız ister. Qarabaş qozuya tuz yoqtır, çoban ağama qız yoqtır. Ayşe, Vallai-billâi bu qız aqılnı çıldırğan. Nedir bu çoban türküsi? Halq talıp boldurıp tarlasından qayta bizim qız da bir çoban türküsini tuttırğan. Bostandan Esmanıñ sesi eşitildi. Ne oldı, keyfi yerinde, sığırını kördi, sevindi, ebet türkü aytır. Türküni sığırğa aytamı? Kimge aytsa aytsın, sen kimge aytqanını qaydan bilesiñ? Qalbindekini ayta. Qalbinde çoban bar ise çobanğa, demirci bar ise demircige aytır. Sen maña bostandan felesoflıq yapma! Bizim ev artıq teatro oldımı? Tütünimiz tarlada yata, men bütün kün sığırnıñ artından yürdim. Oğlumız yoq, alımıznı tüşünsin. Esma yerinden turdı, qocasına yaqınlaştı. Dua et Allaya da, qızıña yahşı qoca bersin. Er şey öz yoluna miner. Tarlada tek seniñ tütüniñ yatmaydır? Cümle alem tarlasında. Amma böyle ava, ava Alladan. Alla biz faqırlarnı unutmaz. Qaydan bilersiñ, belki bir ay sürer. Türküniñ de insanğa zararı yoq. Madamki türkü aytır, demek keyfi yerinde. Qursağım davul çalıp turğanda tek çoban türküsi yetişmey. Aydı, kir evge, aşın azır. Tatlı aşa, tatlı söyle. Bu aqşam seniñ yüregiñe çoban qurtı kirdimi şu? Qıznıñ tiline çoban türküsi kelgen ayta işte. Daa demin göñlüñde dep aytqan ediñ. Göñlüñniñ de tili bar. Bostanıñ yanındaki yoldan kelip keçken köylüler eşitmesinler dep Bekir sustı. Qarısına çoban Seydaliniñ oğlu Remziniñ Ayşege köz qoyğanını aytacaq edi, amma kene dertsiz başıma dert açmayım dep elini salladı, meseleni unutmağa qarar berdi. Esma da tekrar bostanğa kirdi. Bekirniñ içinde bir ağırlıq bar edi. O yorğun adımlarını süyrey-süyrey evine kirdi. Dörtköz evi de beyaz divarları, kerevetleri, töşekleri, raflardaki saanleri ile qasevetlerge kömülgen Bekir ağanıñ içi kibi sessiz, qaranlıq ve suvuq edi. Bekir eviniñ sessizligini, darğınlığını esetkenday, içinden cevap berdi, Sen dedemniñ evisiñ. Babam, dedem seniñ divarlarıñnıñ astında doğdılar. Bitaylarımız beşiklerimizniñ başında ayneni ayttılar. Men evim, seni yañğızlıqlar, sükünetler içinde iç taşlap olurımmı? Bekle, evim, biraz daa bekle. Vaqtı kelsin, körersiñ, odalarıñda, kerevetleriñde, sofañda, bağçañda torunlarım çapışacaqlar. Olar seniñ divarlarnıñ arasında sevinecekler, olar oynap qıçırışacaqlar. Sen, evim, quş yuvası kibi olacaqsıñ. Saba-aqşam olarnıñ çiviltisini eşiteceksiñ. Bekir evinen laqırdı etmekni devam ettire. Öyle olsa, Ayşeni qocağa ber. Ayşeniñ balaları çoq olsun, torunlarıñ meni toldursınlar. Acelemi ya? O daa on beşni toldurmadı. On altını toldurdı. Öylemi? Öyle, öyle. Men er şeyni bilem, er şeyni hatırlayım. Sen de hatırlaysıñmı, ihtiyar? Özüñni aldama. Maña öyle gizli qapaqlı oyunlar yapma. On altıda olsa da, o daa yaş. Yaş dese, beyaz, büllür kibi boynuna baq, köküslerine baq, baldırlarına, bacaqlarına baq. Altın teñli vucudını atlas yorğan astına uzatırken. Sen Ayşeni körmeysiñ. Zengin endamını, asretli yanaqlarını yastıqqa endirirken, sen Ayşeni körmeysiñ. Sen qızındaki deñişmelerni iç is ettiñmi? Hayır, hayır! 45-ke kirgen bir adamsıñ, dünyanı, adamlarnı degil de, öz evlâdını bile duymaysıñ, duymaq istemeysiñ. Nasıl duymayım? Yaşı on yedige yetken bir qıznıñ qalbini sen nasıl duyarsıñ? On yedimi? Ebet, 17, 17. Bilmegenday sorama, 17. Sen menim dıvarlarımdan, dıvarlarımnıñ közleri olğan raflarda parıl-parıl parıldağan baqır saanlerden sır saqlap olamazsıñ, ihtiyar. Raflardaki o saanler er şeyni kördiler, er şeyni hatırlaylar. Keçmişiñniñ sırı, seniñ sırıñ bütün bu dıvarlarğa siñdi. Eñ ağır, eñ qıyın, eñ bahtlı, eñ hoş geceleriñizni bu divarlarnıñ arasında keçirdiñiz. Men seni anañdan doğğan künüñden berli hatırlayım. Sen dünyağa közleriñni açmazdan evel men seni kördim. Divarlarımnen, damımnen seni sardım. Men seni sıcaqtan, suvuqtan, qardan, borandan, yağmurdan qorçaladım. Beşigiñ yanıñda saña ayneni aytırken, zavallı anañnıñ sesiñni men de sennen beraber diñledim. Soñra sen yavaş-yavaş östiñ, ayaqqa turdıñ, yürmege başladıñ. Yaramaz bir bala ediñ, sofada qalbimni süslendirgen çeçeklerni yulqa, tahtalarımnı kese ediñ. Bunı bir kün menim ustam, seniñ babañ körgen, seni adam aqıllı urğan edi, hatırlaysıñmı, Bekir usta? Hatırlayım, hatırlayım. Men de er şeyni hatırlayım. Seniñ sünnet olğan künüñni bile hatırlayım. Molla Recepniñ babası atlaslarnıñ üstünde seniñ ayaqlarıñnı tutqan edi, babañ da başıñnı. Sünnetçi de tavan köşesinde asılı turğan ayvalarğa işaret etip, Baq, oğlum, Baq şu ev sıçanlarına dep, seni aldatqan edi. Sen köşedeki ayvalarğa baqqan ediñ ve? Hatırlaysıñmı? Ebet. Amma büyüdikçe uslandıñ. Qardaşlarıñ, ağalarıñ bu evni taşlap, başqa evlerge taşındılar. Seniñ babañ, menim ustam, vefat etti. Amma vefat etmezden evel seni evlendirdi. Esma da o vaqıt tamam 17 yaşında edi. Bahtiyar ediñ, öylemi? Çoq bahtiyar edim. Esma da bizge taşındı. Menim eñ yahşı ayatım da o zaman başlandı. İçim, tışım gül kibi temiz ve qoqulı oldı. Esma meni sürtti, sıpırdı, maña muqayt oldı, odalarımnı donattı. Amma men kene de güzelim. Çıraqnı yaq da, maña bir baq. Çirkinimmi? Lâkin qartaydım. Bu ep seniñ yüzüñden. Damımnıñ kirametleri küflendi, saçaqlarım qarardı, bir çoq yerleri çürüdi. Ep seniñ yüzüñden. Usta, maña baqmaysıñ. Lâkin kene de şikâyet etmeyim. Er şeyniñ soñu bar, menim de vaqtım kelecek. Amma sen Ayşeni evlendirmelisiñ. Ayşe evlâtlar doğursın. Ayşe bala doğurmaz ise, men çöküp ketkenge qadar yañı evni kim quracaq? Bu ocaqnıñ ayatı bütünley sönecekmi? Sen inatlığıñnı devam ettire berseñ, bu ocaqnı söndürürsıñ. Doğru, evim, bu sözüñ pek doğru, amma Ayşeni kimge bereyik? Çoban Seydaliniñ Remzisi yaramaymı? Yaramay degil, amma ne deseñ de, çoban oğlu çoban. Ay, seni sersem, ay! Tañrı er kesni bir, er kesni çift doğurdı. Sen dinsiz oldıñmı? Hayır, hayır, dinsiz degilim, sersem de degilim, bilakis aqıllım. Sersemsiñ. Aqıllım. Sersemsiñ. Qızına yahşı qoca tapmaq istegen adam sersem olurmı? Bu köyde yaramay adam barmı? Yoq. Er kes biri-birinen qardaş degilmi, Bekir? Qardaş. E, Remzini ne içün sevmeysiñ? Sevem. E? Remzi çoban oğlu. Çoban oğlu olsa ne olğan? Şimdi dünya deñişti. Dünya deñişmedi. Sen deñiştiñ. Yoq, deñişti dünya, deñişti. Men aqılım ne kesse, şunı yapmaq kerekim. Em de şu arada tütünlerni cıyıştırıp almalım. Başta tütünlerni aranğa alayıq da, soñ Esmanen baş-başqa berip Ayşeni tüşünirmiz. Başta tütün. Ayşe şimdi sofada edi, deminki çoban türküsini tekrar-tekrar yırlay edi. Amma Bekir ağa öyle teren tüşüncelerge dalğan edi ki, Ayşeniñ sesini bile eşitmey edi. Kene Enverni hatırladı. Bu qız çoban türküsinden başqa türkü bilmeymi? dep açuvlandı. Ayşe! Ayşe, tutturdığın bu çoban türküsi nedir ya? Nedir bu masharalıq? Ayşe sofada şahıldap küldi. İçeridesiñmi, babaçığım? Ha-ha-hay! Çoban türküsiniñ masharalığı nede? Sus deyim saña! Maña öyle arsız-arsız cevap qaytarma! Yüreginde çoban qurtı, amma o yaqını iç aytıp olamadı. Mashara sensiñ, Bekir, dep tüşündi. Ayşe şimdi odada edi. Evelleri bu türküni qaç kere yırlağan edim, maña açuvlanmay ediñ, endi, şey, saña açuvlanmadım ki, bu oda pek qaranlıq, dep tutuqlandı Bekir. Çıraqnı yaqsañ, yarıq olur, öyle ya. Bekir ağa elini cebine soqtı, sernik çıqardı, masadaki şişman çıraqnıñ qarpızını köterdi, fitilni tutaştırdı. Kireçnen sılanğan divarları, uzun raflardaki saanleri, divarda asuvlı işlenmeli qavlileri, köşedeki atlas yorğanları, töşekleri, bütün adiy güzelligi ile oda mavıltım ışıqlarınen aydınlandı. Bekir ağanıñ yanındaki qızı tomalaq, nurlı yanaqları, parıldağan sadef kibi tişleri, qor kibi közleri ile küldi. Sanki bu külüşnen babasınıñ içindeki sıqıntını çıqarıp atmaq istey edi. Bekir ağa ocaq yanındaki beyaz yünlü eçki terisine oturdı. Laf etmey, qızına bile baqmay edi. Ayşe yavaş bir sesnen, Yoruldıñızmı, baba? dedi. Dünya qadar yol yurdim. Küneş de bugün adam aqılı qızdırdı. Sen aranlarğa bardıñmı? Ayşe babasınıñ ögünde tiz çökerek, Bekir ağanıñ çarıqlarını çezip, Hayır, dedi. Men barmadım, anam bardı. Seit Alilerniñ oğulları bizim aranlarğa yardımğa kelgenler, öylemi? Ayşe başını egdi, yavaştan cevap berdi, Ebet, baba. Hatır soramağa kelgenler, kendi işleri pek artta qalğan eken. Öyle ya, hatır sorağanlarına da şükür. Öz tütünleri tarlada yatarken bizge yardımğa kelmezler ya. Büyükleri Remzi, ağama aytıñız, onı yardımsız bıraqmamız degen. Öylemi? Remzi. Odağa elinde tabaqlar, ağaç qaşıqlarınen Esma kirip keldi. Ayşe babasınıñ çarıqlarını çıqarğan edi. Elinde çarıqlar sofağa taraf keterken, Bekir ağa qızınıñ boyuna, postuna, omuzlarına baqtı ve bermege belki de vaqtı kelgendir dep tüşündi. Esma qocasınıñ betinde bir şeylerni oquğan kibi Ayşe çıqqan qapığa baqtı, qızı sofada bulunğanına emin olğan soñ aylanıp, qocasına baqtı, Sen bu aqşam evge keyfsiz qaytıp keldiñ, dedi. Bekir ağa bir an susıp oturdı, laqırdını neden başlaycağını o qadarlıq daa yahşı bilmedi. Sözüni Battalnıñ Enverinden eşitken şeylerinden başlaycaq edi, amma bu fikirinden tez vazgeçti. Bu bala laqırdısı. Ayşeniñ aqılında hoca yoq daa, dep tüşündi. Esma Ayşe sofadan odağa kirip kelir diye qapığa bir daa köz taşladı, soñra qocasınıñ betine baqıp yavaş bir sesnen soradı, Rum buğasından memnun qalmadıñ ğaliba? Bunı bar da sığırdan sora, men ne bileyim? Esma elini ağızına ketirip qız-qız küldi, Tüf, 45 yaşındaki masharanıñ aytqanına baq! Amma bu küçük ve masum söz içlerine tolğan dertli aqşamnıñ sıqıntısını aman-aman yımşatqan edi. Bekir bütün kün sıcaq küneşniñ astında sığırnıñ artından adımlarken, alâ daa yaş olıp körüngen qarısınıñ evde onı asretnen bekleycegini tüşüngen yorğun vucudında tatlı çımırdavlarnı duyğan edi. Şimdi qıznı unutıp. Külümsiregen közlerinen qarısınıñ betine baqa edi. Sığırnıñ işi buğanen bizim işimiz, Esma qocasınıñ ne demek istegenini añlap yetiştiralmadı, odağa elinde baqır bir legen ve yıbrığı olğan Ayşe kirip keldi. Bizim işimiz tütünlerni tarladan cıyıştırıp almaq. Bekir ağa şimdi ciddiyleşti. De qızına, de qarısına baqa, köküs qafesini bir baba quvançınen qabartaraq laqırdı ete edi. Men saba erte turayım, Allanıñ izini ile dere başından başlar, küneş Ayudağnıñ töpesine köterilmezden evel Çatrapı armutlarına qadar qırar çıqarım. Ayşe de sen ile aranlarda qalsın. Atnıñ yanında yürmege acet yoq. Battalnıñ Enveri bizim tarla yanından keçe. Şimdiden, barıp qomşularğa yalvarmazdan evel, elimizden kelgeni qadarını özümiz yapayıq. Bitirsek, ne de yahşı olur edi. Yani, yapa bilgenimiz qadar, soñuna Allah kerim.